Rusuh lu, orang lagi tidur juga lu. Lu tidur mulu. Ngopi apa ngopi? Gua gak punya duit, kan dari tadi lu mulu yang narik. Alhamdulillah gua narik mulu ya. Seneng banget gua hari ini. Lu. Dah. Lah, kita kan ojek paksa. Aturan bagi-bagi, Bang. Ntar gua bagi dah. Anak gua makan apaan? Makan pur baik. Yalah, anak lu susah banget. Anak baik dipikirin lu. Bukan buat main judi ntar. Berisik, Bang, ah, panas. Kopi mana? Kagak ada. Bocah kesini kagak ngopi, kagak ngapa-ngapain. Emang kata lu gua punya duit banyak apa? Buset dah. Heran gua mau orang kayak lu. Bang, gua mau ke Ratu Jaya, masih jauh nggak? Jauh, Jauh. Gua mau pesen ojek online tapi nggak punya paket, Bang. Ya, ada sini mau apa? online. Duit Gua baca banget, dong Bang. nih. Kemarin ojek paksa. Ojek paksa, nggak bisa. Baru tahu gua. Gua harus naik ojek gua. Naik udah cepat. Nggak mau lu naik. Bang, bener ini. Iyalah. Gini. Harus naik. Paksa ini gua. Bos, udah bos, rokoknya nih bos. Oke, mantap. Airnya buat saya aja. Lu yang baru kan? Iya, Kalau ada langsung sikat ya. tempatnya biasa di sini bos. Iya, tuh, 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 tuh. Bos, ini biarin saya bos, biarin. Cepet. Mau kemana, Neng? Mau ke depan, Bang. Mau ke depan? Rogo, langsung rogo. Bos, gimana caranya? Ini HP-nya. Ah, HP-nya sini ya bos. Jangan, Bang. Diam, Jangan, Bang. duduk. Bang, jangan, Ada Bang. banyak Ada HP-nya orang bos. udah ambil. Iya, iya. Bang. Udah sikat ambil. Jangan, Bang. Bang. Ada bangki nangis. Kita ledekin yuk. Anak kecil sekarang pada toksik. Ngeledekin aku mulu. Aku udah dicopet. Aduh, HP aku. Berontak, stop, Bang. Bang, bang. Jangan berontak deh, Bang. Bang. Sampai bang. Ada lagi. Paksa banget lu emang. Ojek maksa. Alhamdulillah sampai, Bang. Lah, kok 2000? Sisanya ntar lewat pulsa ya. Emang bisa, Pin? Bisa. Serius? Bisa. Tapi Bisa lu mulu yang dapat. Gua penuhin. Bener. Iya. Ya. Lu bisa ini bayar dong. Ah, Bisa. itu buat gua aja. Ya, makasih ya, Bang ya. Ya, Bang. Ya. Bos, ini mah langsung aja diposting bos. Sinian bos. Aku berapa duit kira-kira? 1.500.000 bos. 700 nggak mengapa? 700 nggak apa-apa ini cepet. Ini kan HP doang kan, nggak ada jasa nama kardus. Bodong ya? Iya. Motor siapa? Lah iya ini. Kunci nyantel bos. Oh ojek maksa. Ma iya ya. Bos, kalau kita kan haram mulu ya bos ya nyari duit ya. Gimana kalau kita nyari yang halal aja bos? Emang ojek halal? Iya halal ojek biar Maksa capek nggak juga. Maksa nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Taruh. Namanya hidup sekarang bos, kudu maksa bos. Ntar nungguin orang lu paksa ya. Iya. Lumayan juga ini kalau boleh. Iya bos. Sikat tuh. Tawarin. Mau kemana bang? Gua pulang. Ojek kan? Bukan. Hah, bos, bukan ojek bos. Abang ojek gak? Kagak. Abang mau kemana? Gua mau pulang. Oh itu dia ojek mau tuh. Lah, Udah ojek. ngaco lu. Ya, ojek kali bos. Ojek, Gua ojek, ojek. pulang. Ojek Udah dong. ojek. Apa apaan sih? Naik naik. Kagak. Udah naik. Ayo bos. Ojek. Ojek mana? Ah, diam diam. Ojek mana? Stop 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 bos bos bos. Apa? Dia kenapa ini kagak turun-turun dari tadi? Lu turun di mana? Gua nggak tahu. Lu gak punya duit? Kagak punya lah. Lu ngapain ngojek kalau gak punya duit? Kalau paksa. Turun, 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 turun. Kalau kagak punya duit bensin belinya mahal. Lu yang maksa. Lu gila. Lu yang maksa. Siapa lu? Lu, Jang. Itu kayak motor lu, Jang. Wah, Bang, motor gua, Bang. Iya, motor lu bukannya? Siapa yang bawa? Lah kan tadi lu taruh pangkalan. Kunci gua cabut. Kagak, tadi lu Ya. cabut kagak? Bang, cepetan, cepetan. Motor lu gua, motor gua. Susah, Bos, nyari duit halal. Gua bilang. Percuma ada motor juga. Sekarang mah kagak usah nyari yang halal, Bos. Kan gua bilang yang halal susah. Percuma punya motor juga. Kalau nyari yang halal tuh susah. Padahal nih gua nemu lu. Iya. Bos, kalau dijual laku berapa, Bos? 2 juta nggak apa-apa gua lepas. Iya ya, kagak ada SNK-nya ya. Nggak ada. Kosong. Tapi ini HP ngomong-ngomong Tapi belum belum laku. jas hujan. Ada jas hujannya, Masih Bos. ada gua yakin. Tapi kagak hujan kan, Bos? Pakai aja. Oh, dipakai. Iya. Ya orang stres itu mah, Bos. Bos, tadi ini HP-nya belum laku. Posting dah. Di posting. Ah, posting. Iya, iya. Kita posting dulu kali ya. Posting di WA. Posting di WA. Udah, Bos. 200 nggak apa-apa. Gratis ya. Lu ngapain tengah jalan? Coba lu periksa itu cewek apa laki? Cewek, Bang. Goblok lu. Coba tanya itu dia ngapa begitu? Kenapa, Neng? Aduh, jambret, Bang. Jambret? Iya. Di mana, Neng? Tadi di sini. Bohong lu ya? Beneran. Coba lu cewek bukan? Cewek, Bang. Tinggal aja, Pak ya. Kasihan, Bang. Mau kemana emang? Lu mau kemana emang? Mau ke sana, Bang. Anterin aja, Bang. Udah mau ke pangkalan lu dah. Udah naik, naik. Bawa lu. Iya. Lu ngapain di depan anjing? Bocah. Ini kok cewek? Jangan ini cewek bawa buat habis. Udah, bawa, Bang. Udah, bawa. Buat habis cewek. Kita mau nih. Lupa nggak? Bos, ini HP-nya, Bos. Gimana, Bos? Kerupan emang. Lu siapa? Bos. Loh. Ini tadi, Bang. Bos apa? Siapa? Jangan sok kenal dong. Jangan fitnah. Lu bisa aja lu. Lah, ini? HP. Ini HP aku, Bang. Bener itu? Iya, bener. Lah, HP lu bagus amat dua. Biasa dari om-om. Oh, lu main om-om? Iya. Alhamdulillah. Bagus dah kalau HP lu kebalik ya? Iya, alhamdulillah. Seneng lu ya? Seneng banget, Bang. Berongkos. Berongkos. Nanti aja dah. Lah, lu HP lu bagus gak bisa bayar ongkos? Nggak ada uang cash. Nggak ada uang cash? Iya. Nyusahin amat sih. Alhamdulillah, HP balik. Dua. Tapi Coba lihat HP lu sini. Motor lu mana, Jang? Gak tahu, Bang, motor gua. Lah tadi motor lu kemana? Dibawa kabur, Bang. Yang tadi itu motor lu. Iya, motor gua. Ya udah dah, gue yang udah. Lu mau kemana? Lu tunggu sini ya. Di. Gue berangkat. Bang, motor gua. Ya udah, lu temenin gue itu dia tuh. Mau banget. Nggak tahu dia gimana dia. Itu temennya mau kemana, Bang? Ya, biarin aja. Biarin aja di sini. Terus, abang mau ngapain di sini? Cewek kan? Jangan, Bang. Masih perawan aku, jangan, Bang. Muna. Makan lu. HP gua. Kabur gua.